sa arvad, et mul ei ole hirm näha, siis oled millestki valesti aru saanud. Läbi küla on nüüd ära tuldud sellise elukaga. Näidikud olid kõik normis, on ju. Täna siis jätkuvalt külo 320S, aga poole võimsam kui see kollane põkka. Kujutad ette, 8 turniku põtja-põtjat reas. Võtsin nüüd neljada käigu välja. Käigu keer. Kõige keerulisem on nüüd selle üloga. Peaksin vist natuke edasi laskma, aga proovin esimese käigu sisse saada. Kiviga mööda polu. Polu asub kusagil Kesk-Eestis või Türi lähedal. Kõik on head nimed. Türi ja polu. Ja täna just vaatasin neid Eestimaa imelike koha nimesid Navigoppi rakendusest. Et hästi vaikselt. Vaatame, kas kolksu ei tohi käia. Kolksu ka ei käinud, aga ega ta ilusti ka ei läinud. Ja nüüd siis ujuvasse asendisse natuke. Nüüd ma pidin sisse lülitama kardaani. Ehk siis jõuvõttu või. See käib kusagilt siit. See käis kusagilt selle siduriga ja tagasi. Ja nüüd ma pean uuesti saama sisse esimese käigu. Neljas. Ülo käib ringi. Esimene käik on vaja sisse saada. Nüüd ma tegin selle nippi, et ma lasin korraks siturit üles. Äkki nüüd tahab paremini. Nüüd ma tean, miks ma ei saanud. Ma vajutasin jõuvõttu kõlli siturit. Ma ei ole nagu praegu päris ise endas. Neljas. Esimene. Okei. Kombinatsioon täna. Vaata, millised pilved.
siis see ka veel, et kuidas ma sain küll ajada segamini jõuvõtuvõllisiduri ja käiguvahetussidurid. Ikka juhtub. Ja et on selline asi, et ei lähe käik sisse, kui ei ole sidur lahutatud. Oleks pidanud väikse reha ka kaasa võtma. Selliseid kohti, mida ma ei julgegi üldse minna lähedalegi. Täielikku pornograafiat. Aga küll me mingi lahenduse leiame. Otsa saab. Ma pidin esimese ringi ära laskma ja siis katsuma heina. Aitas ka natukene seda.
hakkaks nagu keskel sõitma olla. Ja siis mul oli kuidagi nagu mõte peas, et selle sama kollase putkaga ma nii kui nii tulen ja ma üldse ei pea papistama millegi üle. Ja siis kui mulle kallis abikaas ütles, et no nii nüüd näed, see sinine on sinu jaoks valmis, siis oli esimesel hetkel tunne, et noh, oleks tore, kui hakkaks vihma sadama. Tea, mis ma siia teinud olen, 4 vaalu kokku äkki või? Väga ei kõlba kui allavanuks, selline lõikav hein. Aga ei tule üks ilus. Siis tuli järjest ära teha. Ja siin on kivi. Siin on see variant jälle mööda kolu saada. Aga tegelikult on mul selline tunne, et ma peaksin nüüd nii pidama. See sidur käib raskalt. Need võivad ringi käia. Nüüd mul tuleb see lause meelde. Sido võib ringi käia. Heinal ei ole mitte midagi häda. Seda söö või ise. Heina näeb täiesti kuiv. Ainuke asi on see, et mis asja ma nüüd küll sellega teen. Äkki peaks tegema sellist asja, et nüüd on see teine teisele ligemal. Ja peaks need oma vahel kokku kaarutama. No vaata iludust. Et siis värvid sobivad hästi kokku. Roheline vöökott. Täna sai kopsukas ka pandud. Koos nende asjadega, et on natukene vormi. Väike teadistus.
seal veerime.